Boy dah song song. Boy dah song song. Bahulah boy dah song song. Ah, ngapa aku bangun bang? Wah, oras pariban. Oras ito. Naman ito pariban. Sama namo tada. Sera na kayo kapag Jepang. Ano ba dati? Ay, mana sinapari na nila po niya bang itong orang ini. Tapos may begitu lang. Oh, ide ngawin magbe. Ale, gabi na po tada. Asing tampilan ni ala ito. Air na rin berangkat ke rejunan na mau. Oh. So, terdereng apa riban itu semua juga. Yang tadi na aku. Terima kasih sudah sabakti. Ayun. Untungan. Mula majo ito. Adongan ala ito. Ama na roh bapak. Ang orang ado kurasa ito. Kadang nalo sa bapak. Kurani bapak si mokmok. Putih majo. Bahas majo pariban ito tuaw. Ikan murni tulang sirom orang kan, pariban. Iman yan. Gabitad de jolma iba. Buri partenggen. Kola nala ni partengon ni bapak namian. Toh yang pariban biasa namanya mau di top. Rata-rata ama di motor agak parteng tuh, apa ya? Ini mah tahu dia mau aja nomor HP mu nih. Atau kita komunikasian. Pay man ito. Maray tangakku. Jolo saya masusi ono nate. Pariban itu masih dalian dan ya. Daw ito. Ay guat, napi lagi manusi ba? Saya ada kamu apa ya mah itu? Sampai saya mau sekali surat tahu nomor HP mu nih. Iman ya kamu ate, akka bawe. So ni maraham muna, kalau manggomba di motor sekali muna. Itu bunga-bunga nih kehidupan hidup itu. Ada mau pengenal itu. Pos ramdang beda dah bawa nasi ini. Kakar binotoy, olo man idokon. Dia mau maju nomor HP mu nih. Pakin nama ito. Manut si majo, maray tangak kumisene. Deh, nggak di web pariban itu sih dia lihat terus. Lama sa leleng juga di situ. Dangalan ito. Buto ito, may. Lagi manusi. Nong, may. Ada yang BG pariban. Jadi bang situ orang neng lain nah kami. Tuh Malaysia. Apa? Kepinai neng keluar nama itu kamu apa? Ide na nito. Api ka bibingung ba sebenarnya. Molo bapak, si dos de dokon, si tamat to. Putu Malaysia mahoin na do. Api molo oma. Lugo dorhana, ke sekolah, kuliah. Di bawah nama awan nona pariban. Tinggal menunau di Kutang. Asing ito na. Seorang udah pe menengah. Apa saya lagi lawan saya rodo pariban pernibek kunya. Ibuya mo mula na ni kiri paribat terus. Ngabe ito. Terus masang ngoni. Lagi jangari. Jam 3. Nung terlalap kita di pakat yota. Ay lagi mo luboy na pangirap ko pariban. Nung bela pariban. Gabi masih wala nun iba. Sabi no tabi. Kung dia mo lo daw paribat sini bebe. Oh, lo niolo majo. Huwag mo dyan pariban nih. Nah, bijang hari nih, gempeng, yang masuk nama hang dari. Dia mau baca nomor HP mulai aku boleh dan lanjut komunikasi dia telepon menang WhatsApp. Dia mah itu handphone nih, TikTok pe. Aku mau pasar malam bisa malam minggu. Adik babu yang kita menilai si nek beling bali. Oh, lo.
Dati udah beribadah. Mana-mana ibadah. Oh, lupa beribadah. Iya, tahu aja udah beribadah. Tinggal baju beribadah itu. Oleh tolo. Mana matam itu udah? Baju dari salani namanya ini lewat tuh. Berubah bari yang manusia ini. Olo. Anong me? Kurang udah waktu teko. Oh, lupa beribadah. Oleh Ano mo dari roka itu jauh. Orang malam minggu cerita Jo. oleh tolo. Orang masuk malam. Iban. Sehali jo sih mulai nggak selamat tiba jalan. Ah, semua itu nyanyi ton. Kata bari ban. Ini tahya ke bawah. Serong rodi itu kejam. Ini bawa tuh bapak nani, tertenggel. Sona senyum-senyum peroma. Sona sehea. Bae menenong nakaning Jepang adoh bawa na dong aku na waktu manaro bapak ini nanti kita ingin. Oh, ato nga mga ropa kaya itong muna. Sona pa nangihitok ko bere. Ah, inon. Sorong mana nga hametay. Ali berjudi ni ano. Halo Marget. Serong lebat terus para kela juga. Kalau nga saya no ni Jomor Loy na pagyaw mo ang Gusto majo ng Roma. Badul majo siya. So manahonado haro si gunahan ni Diro Hamate. Alay may nangda. Mulo madong ko to sa dabawa. Kumalo majaga diri. Unang ulo ho, di parmi ang may bawa. Jala unang ulo ho, magparmi akong bawa. Ingot na buru na pogos do ho. Ay di ko marsugot. Upamani di ba mahaming marsugot na dua. Oleh no. Ayah apa sebenarnya sorong do ber aku ang lo madong-adongan. Alam natin ano. Ay boleh ni inong dia. Himay nangda. Odul honok ko do atag konto. O na marbaju. Dang nabuhay hitarap toros. Alay, ingot mo. Hindi la idea pe ho, bono ko do totong itangyak ko. Asa totong diramot itu hakol idea pe. Ikon man yan. O si Padre ka panairi, si Paula ko sa loja diyaw, di keluarga ta, nang diyaw inomon, doot diyaw napuas paison. Nang soni do di bottom si Togar. Oleh no. Pas marham. Igotok ko susudi halo jami. Namar mudu-mudu hami. Doa igotok ko si Togar. Siap kami tagiling saat nama godang. Terlumumi menong dia kahata pudami sude. Dang nalon pangnok ko. Ali ko ni majuno. Idi ya bapa. Ang lari tu ko di bapa. Daw ginang kamar do amang modum do pe. Emolo itu si Togar. Etong dapat modum. Ibotong si Togar pe. Era na stress do ida alani bapak mo. Rona kanindongan ng mga lapi. Usok ko na to dia. Dangya lusi. Laudo. Soni. Itu dia lah itu si Togar nate. Bay masarapat tayo na. Asa o dungay bapak mo. Oleh no. Amaroma? Amaroma? Dungo mama. Asa sarapat kita. Agit dyan ngari.
Enang dicangari do? Mama. Order mo isa. Sarapan na ito, Papa. Sarapan na mahita, bame to. Sandokin na. Tama. Ate, mama ni Roma, ano tu dia si tugar? So ko, toro nakkanindungan na mga lapi. Usukun lao tu dia. Dang adong ipabuwa. So tapareso pe anak ta si Tugaron. Ba, nag-ibisong nila pa mana te. On mana sa ubikiri sa lilingon na maroma. Ho, sa lilingon. Wala na di ko dituwa do. Mabukan. Dakay buat to karejom. Geleng tapi dakay di raw di tipo. Anak tay lamar sekolah. Mata na do lamar sekolah. Alay nga di utobe. Agkadungan na nabadali. Pangidu ako ma. Muba maho. Asa dami tadi bereng anak tanadwe. Toy ma, mama jalo hita, ano mam sa hatay? Martang mahita. Amen. Kulit dia hita. Boleh sabang mahita. Kang sa ito bibogasu. Tahun aku tarik. Mama sudah jalo hita pak ni Roma. Roma, Apa ba? kita maju itu, cepat sabasan. Kali paringat tanon ni. Dino, ni Roma, sarap duduk ko. Nung mula sa sugo, Dr. anak mo si Tugaron, gabi sa literi, torhak ko siya. Papa, aku nggak tamat sekolahku. Itu dia nama laka. Mau redok bapak, sedikit si tamat, terlah nama tu Malaysia. Sampai mau inong, cukup godor har, sekolah lanjut aku kuliah. Oh, borukku. Wala ko do borukku na. Wala si Tugar do anakku. Dua do hamo sama pak ni manok. Ipasahat tu kani dua do inong man. Rohaki ni ani nang. Ikam manit kol hamo na. Saat tu kuliah. Alay. Hasik do nang tangan manit palhon na suada. Mala tu kudok pe ikalo tu Malaysia ho. Nasa hujok kari do diriku do inang mon. Tang na daw tola pa mi tahe pasi kolah burukon. Biar dorhak inang. Akola ni para lang-alang ako parsatokinan sa sikola dang gusak pertama oleh kami do oma. Lima ang maroma. Madapoton. Paduhami. Ugodon niya rohakku. Durta si Romon. Ketak kuliah. Aido nagabi. Buhal na masugot aduan. Ay suadong. Walang hao masih sa toka kodo. Tata. Bata pagugo mangula sa buhay. Si Romon masikola. So na serius pa ka na bapak do inong. Unanjuk maju maduh tete. Halo, halo to. Naking ngahuro tu ko. Mama ni Roma.
biar dorhakku saya tapaksa ho dirita lepas sekolah burutta si Roma na kuliah tas gabi putus ito ngadalan manang dang tolak pita mga liab baladzona gabi asing ula-ulana ujung na so ito ngadalan gabi marisuang halay ya di telepon abang ko sa Jakarta kapas sekolah honot tarin na buruta si Romon poha manang abangi majola ho telepon at tung dia bu sekolah ijulo na buruton dinggapan no ko hatay to abangi do to akang boro poha hira-hira roham ama ni Roma Ora don yang rohaku soni dok mi bapak ni Roma. Mabi araw kaptekabatin na nuburut na si Roma. Dang buwen non divain songon Panginoon ni babatuan na per Jakarta. Buha, bolo tujuh itu lang jauh itu ala ituan di Jakarta. Isi matabani itu aku. atong mulubuti gora maju burut teh imana mata sukud Oh lang. Roma? Soma jauh baru. Soma jauh na. Apa lah bapak? Songo noon. Ido among mo. Asa sekolah ho. Kuliah di jauh ni bapak tuam di Jakarta. Nga hiyanya ni Robinson bapak tuam. Asa tetap ko kuliah. Julo naman yan. Alay mabiyaraw. Yang sanggup. Kadua na kami mabuto yung kakabutuhan mula sa sekolah. Alay nang pe songo ni tongdo tulang mo pe per Jakarta. Tongdo yorbiston na sa pangisi yung sekolah. Buhay do roham. O telepope tulang mo bolo olo do sekolah. Julo ni tulang mo manang julo ni babatuan. Papa, ay si Pangulo itu dia pe ido bapa do inong adu menggan ngolo do di sini ya bono narehai ido ko bapa dungtan matau itu tu Malaysia do karejo ale nung penai ido kon inong do bapa na ko kuliah hau ngolo do di sini bono pe di jaboni bapa tua manang tulang dading gabe inong dia makan inala baka do inong mak so nendo ni inong mi may to pikiri muluboy duan non tulang mo manangamang tuam mabeko sikola buy mamuse tapi kiri ima mo song rohakku atau mak ni Roma Tinggal doon yan. Nedok mi bapak ni Roma. Ku telepon pe dito per Jakarta. Asa itu giyon. Nombere na si Roma di Jakarta. so ni patahu inong Mula mo pagjuli na. Bayan ma. Paridahan ka. perjualan mga teh bapak inong Oh, uloy na dapat tayo mabugas tayo na. Pak ni Roma. Samulat kita. seli tali rohakku itu anak mo sido garo mak ni Roma soalnya dia mah anakku sedar rohakku sa sugut tung lae mana saja Palok masih inong. Menuju panganan pamajok kunami. Yung buso niya ma. Kung hormatong muna daw muna eh. Dang buso ni inong. Ala na inong nung bereng. alibe tamen alam mo tari tajama ho masatukin na ibugas hon tayo mamulak kita Tanong kita. kita matutuin lang ay ngaro ibotong situ gari Roma kadang-kadang ba pero apa yang muda dulu boleh sesugut kadang-kadang dari gua harus nama satu situ garon Mama di Roma
Jadi persoalan apa? Iya, mana yang rawat? Aku lihat pakai itu kita. Masa dirohakin? Halo, selamat sore. Iya, selamat sore. Dengan siapa? Apa benar ini orang tuanya Citogar? Iya, benar dengan saya, kakaknya sendiri. Ini saya dari kepolisian. Ibu tolong datang ke kantor secepatnya. Saya ke kantor polisi dalam hal apa ya, Pak ya? Ya nanti saya terangin di kantor tentang Citogar. Hari ini juga, Pak? Iya, kalau bisa hari ini ya. Sekarang? Iya. Baik, Pak. Saya akan segera ke sana dengan orang tua saya ya. Iya, terima kasih atas responnya. Iya, Pak. Wah, ini bottom situ kan? Wah, ini tuh isa dito. Isa di. Polisi, Bapak. Polisi. Semua itong togar. Suruh kita ke kantor polisi. Ada aku boto. Tidak polisi. Anong orang kantor polisi na. Sonari mahita lah, Bapak. Inong. Aduh. Namang tuh hasil curcur mabayan anak ini.